Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi teman-teman semua, dimanapun Anda berada. Semoga di pagi hari ini teman-teman semua dalam keadaan sehat walafiat, selalu dimudahkan dalam segala urusan dan dilancarkan rezekinya, amin. Pada kesempatan video kali ini saya akan berbagi video ya buat teman-teman yang penasaran dengan suara kodok ya teman-teman. Ini suara kodok ya, asli. Ini pagi-pagi di depan rumah ya, karena depan rumah saya itu ada sawah ya teman-teman. Nah, jadi suara kodoknya itu rame, apalagi pas kondisi hujan ya. Jadi saya langsung ke sawah ya teman-teman. Suara kodok pagi-pagi nih, berhenti deh. Kebetulan masih pagi jam 5 ya teman-teman. Itu buat teman-teman yang pengen dengerin suara asli kodok ya di tengah sawah. Masih gelap teman-teman.